Horas madihita saluna. Adorang sota mulai acara pertanyaan tadi bagasa bornginon. Taparade marohadoh pikirata martangi yang mahita di bagasa rohatabi. Amin. Mari dia mahita sebuka de nomor 24 ayat 1 dohot ayat 3. Mari hite goarni de bata ama. Dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi perbadia. Amen. Kristus manaon na porsuk humokop hamu. Tumadiko tiruad di hamu. Asa dihuto kamu bogas ni patna. Dang adong dosa di ulay bana. Dang jupang akal di bagasa pamanganna. Dang mangisahi ibana dinahona isak. Dang mangasupi dinamanaon na porsuk. Alay di pasahat do panguhum na tigor rohay. Martang yang mahita.
Ale Tuhan di bata amanamina di Banua Gijang, para sirohana sumurung, nama dok mauliate mohami tuho siana sarohanami. Ala dilehoko anakmu nasasada itu hamatean humoko pami. Asa unang mago ala ni pelean nasundenggan, napi nelehon nai humoko pami. Sepayeleng pinggolmu tu tangiang nami. Jala asiroham dihami marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul maita. Marede ita saya buka de nomor 152 ayat sada. Si Hanas, ima si matuani si Kayapas, si tuani malim di nasataoni. Ima si Kayapas nong madog tu aka Yahudi, denganado mate sahala kumoko bangso. Alai dihuto si Simon Petrus, doho si siana sadanari ma Jesus. Namar si tadado nasida, nasadai dohot si tuani malimi. Jadi bongot may bana rabdo Jesus tualaman ni malimi. Alay di suku si tua ni malimi ma Jesus taringo tu aka sisiana doho taringo tu podanai. Jadi dia lusi Jesus may bana nin nama. Patardo hataki di hatoropan. Natoktong doau mengajari nasalaon di bagasan perguruan nang di bagasa jorope perpunguan ni salut halat Yahudi dang adong manangawa tahon marsibuni buasa au di sukuko nasida nang ubege hataki ima sukun ay di boto nasida do nahu hatahoni dung di do Jesus songoni di pastap sada opas na jongjong di sima ibana madidok songonido pangalusim tu situa ni malimi dunginin na Jesus mangalusi ibana ia nahurang nahudok hajong jokon nahurang alai anggo naho nado buasa pasta pomuau. Marede hita sia buka de nomor 20 sada ayat sada do 2. One
suruh si Hanas maibana nok tinali itu si Tuan ni malim si Kayapas. Di sido marpungu akasi boto surat doho si Tuan ni natorop. Alai sa mangihut do si Petrus madao-dao sahak ro di alaman ni si Tuan ni malim. Laos bongot maibana tu bagasan. Lahu hudul tu si rabdohot akan aposo marnida ujungna. Alai anggo akasi Tuan ni malim ro disadok rapot godangi mangalului panidangion gagap do Pak Yesus. Natuk mabahini bana maruta kosa. Alai perpudi Roma dua halak ninna mak. Di dokalahon tarbahe naudo mangalohai joro ni debata jala pajongjongon nai sumuang di bagasat toluari dungi hehe masih Tuan ni malimi madok tu ibana dan alustamu nahina tidak kona sidado pako alai sayo homdo anggo Yesus dungi dipakulingi si Tuan ni malimi maibana ninna. Hupatolong mahotu debatasi parngului asa dipawaho tu hami manang natutu doho Kristus anak ni debata. Dungi didok Yesus matu ibana. Songon nani dok mi matutu. Alai hudok matu hamu. Olak nion mai daw muna anak ijol mai. Hudul di siamun ni habang soon. Jala ro di atas obun ni langit. Gabe diribako si Tuan ni malima pahian nama dok. Nama ngaleai di bataru ibana. Pola lulu dope si tidangi. Nunga di bege hamu pangaleanai. Behado di rohamuna. Dunginin nana sida mama ngalusi. Maruta kosa maibana. Jadi ditijuri nasida mabohina. Nadeba manopuk, nadeba mangalisingi huhu madok. Surirangi hami Kristus, isedo nama munuho. Tapi gima edesian ina parari Kamis laut diuduti ma non kor ama.
Maredehita sia buku de nomor 70 ayat 3. Alai nahudul do anggo si Petrus di alamani, jadi dapoto sada paropua maibana madok. Doho dongani Yesus na siang Galileai, alai di porso si Petrus do di dokma. Dang adok kuboto, jeladang waktu sinani dokmi, laus ruar maibana tua alaman per jolo-jolo, jala martahua mamanuk. Alai marnidai ibana, diulahi na poso boru-boru mamadog tu aka na jongjong disi. Odo sada sia nasida. Alai mamorso muse anggo ibana. Jadi dung sato kinari, didog aka na jongjong disi mamuse madog si Petrus. Atehe. Tongodo dongan nasida doho, ay halak Galilea doho. Gabe dibuka si Petrus maburahon dirina, huhu manolon-nolon di dokma. Dakutada jolma nani dok munai. Dungi mamitor martahua mamanu padua halihon. Jadi diingot si Petrus manani dok ni Yesus itu ibana. Tolu hali do so ada hono muau. Adorak so martahua manuk padua halihon. Jadi marningoti tumatangis maibana. Maredehita bukede nomor 206 ayat 5. Jadi dunung ida si Judas Iskariot perjahai nanai kona uhum nama Yesus disolsoli marohana di paula ma 30 rupiah itu akas situani malim doho tu situani bangsoi nin nama salah doau hujeheho doha pena somar pipot alai di dok nasi dama dang rodi hami hodo nasari disi. Jadi ditipal homa peraki itu bagasa joroi. Lau sumurut siani laho manikot. Alai dibuat situani malimi mahepengi ninama. Dang jadi padumoni tu artani joro. Aitu horni mudar doi.
Jadi mardos ni roha manasida manuhor hossa tuladang ni padehudon. Bahen perbadan ni halak dagang. Alani i ubahe margo ari ladang muda rodi sadarion. Ima sahatna maretua doakan atu mangiu kata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tapa sadar rohata martangnya kita. O di mata nasangap jala marmulia. Huso bahami ho Tuhan mariti anakmu Kristus Yesus si paluahami. Wingotami Tuhan balgani asi dohot holong ni roham. Nama kokop hami jolma pardusa. Ubahin na ido Tuhan di pataruho kami. Marningot habal gaumu. Jala roham itu partangyangan nami partangyangan wik manang partangyangan pason di bagasan obas bornginon. Ali Tuhan di bata manami dinanong sadar rohanami Tuhan madohoti partangyangan mamuji ho dohot nanaing manangihon barita nauli na pinasahat ni naposom amang padita ersitorus parsahalay naposom Tuhan asa ganup nasahat jalan natolhas di tonga-tonga nami. Ido gabi buhal nami di partodion, lau mangula akka ulon nami si ganupari. Ali Tuhan, huingot kami hagugoon na siyako, napataruho kami mangula akka ulon nami si ganupari. Paingot kami Tuhan magkamula tehoni, asa ganup na hulaw kami, buwi mabuan pasu-pasu tuhami be, nang tuak kahumaliang nami. Lehon di hami hay pason, ditikki mangulahoni. Ali Tuhan, pasu-pasu maruas ni huriam HKBP Cibubur na madohoti partangyangan manang marhite live streaming asa anggiat ganup nanaong manangihon barita nauli di pargogoyho di gulmit ni ngoluna. Mamukas yan dana poso-poso satu na matua. Asa hotok tong holong mi Tuhan mian di rohanang pikiran nami. Ali di bata ama nami. Hodo na mga leon hamamalum, jala di bagasan partikiano Tuhan. Huingot kami akadongan namin na di bagasan parsahiton. Ima amang dapit utapea boru simbolon. Inang sialagan boru bakara. Amang beda manik boru siya nipar na nuaing di rumah sakit pekerja. Marcelo Hutasoit na nuaing di RSUD Ciracas. Gerrit Joshua Marbun na nuaing pasca operasi laos di ruang ICU RS Polri 1 nuaing inang nababan boru lubat tobing Daniel Julio Alfredo siahaan Violencia Gabriel boru marbun nanuaing di rumah sakit Eka Kota Wisata dohot amang es Simanjunta Opu Joshua ganub ali Tuhan na di bagasan parsahiton mananggali pamatang na akka nanang huguari hami di bagasat tangyangon. Dohot naso huguari hami. Akka keluarga nami. Narap dohot kami na di rumah sakit di Jabu. Manang di pardalanan nuaing Tuhan. Posrohan nami. Hodo na mga leon hamamalum. Jala di leho kodoy ho bartu ari halihetan na tu ganup halak. Di daw ni ho parsahiton niya ka na marsahit. Martua na sida binahin ni. Ali Tuhan. Huingot kami akka pakobasyon ni huriam. Ima koinonia marturia diakonia nang mardalan ganupari Tuhan jala di ganup ari Rabu madulo akan na marsahit do seksi sosial ho Tuhan namin na mga lehon di nasida hagugoon laos ho Tuhan namin na mamakin nasida dalan laho madulo dohot manangyakon ganup akan na marsahit atong parguguam mo manasida suang songon ni Tuhan ulaon komisi kasih na di ulaon ni Huriam sali sa bulan tupa saluhut na mardalan akka ulaon pangurpion holan alani ho nanong mangurupi akka napasahaton jala manupahi ulaoni ali di bata manami nang diari Rabu diari marsogot nang di pamasa huriam matukan lau mamilit akka panitia
nahobartu pesta ulang tahun pesta gotilon, nahobartu tahun gerejawi. Sayhoma Tuhan paingotok kami asa sadar rohanami Tuhan lau mamilit akan nadumenggan obartu pakobasion nagabe puji-pujian nang sangap di guarmu. Ali di batama nami suang songoni Tuhan akka ulaun sian seksi paropuan huria naik komasa di hari Sabtu nang di hari Minggu. Saluhut akka kegiatan ni Tuhan namarhadumuan tu pesta parkeheon manang hari Paskah. Ho Tuhan nami na mga leon hasadaon dia ka pengurus nami asa marhabisuhon nasida Tuhan ganuk akka pakkobasyon nasidai di rajumi nasida gabi pilihan na husus tua dopanmu. Ali Tuhan di batama nami gudang doa kasakap nami be di keluarga nami be di parkarijuan nami taringot tu pariana konon saluhut gulmit ningulu nami molo mga saon pikiran nami dang tarulaw kami agia aha atong ali Tuhan lehon hati uran ni pikiran di kami asa ganup akan nani hinirim ni rohanami na sotu pado pe satu partikianon asa di bagasan pos ni roha kami mangido dohot komos tuho patuluson mudo luhut Tuhan akan nasinakapan ni rohanami hobar tolomo ni roham jala taruli kami Tuhan binain ni basa-basam atau ngale Tuhan nang kami penama dohoti pertanyaan naro di bagasan nobason sayang gia ma lam dilehoko kami akan nauli nadinggan o matangiang nami ali Tuhan mga sahon anakmu Kristus Yesus si palwa kami martangya kami tuho. Amin. Tabigi makor sian uik tolu diudutian non kor sian uik 10.
Adora sesati tu jamita marerita sebukede nomor 122 ayat 2 dohot tolu. Sini rohama dihamu dohot dame sia Tuhan debata mata dohot sia anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha porsiaon hatani Tuhata turpuk jamita sipa husor-husoroni rohata di partanyangata bornginon imana tersurat di buku nisi Yohanes bidu 12 mamuka maisian ayat 20 sahatu ayat 33 Yohanes 12 ayat 20 sahatu 33 tapai hutihu madibagasar rohat tadi alai adong madeba hala junani dongan yakan anak kohi lau martangiang diari rayai jadi didapoton nasida masih Filipus nasia Betsaida na di Galilea mangelehele ibana nin nama tuan nami naiko idaun nami Yesus dungi Roma si Filipus di Paboa maitu si Andreas dungi Roma si Andreas rabdo si Filipus Paboa hossa tu Yesus gabe didok Yesus mamangalusinasida naundapok matikina asa marsangap anak gijolmai na tutu si tuturo na hudohot Tuhan dang na gadda emei molo somadabu tutano jalamate duppe mate asa gudak parguina ago ako sama na marhamaolhon hosana alai nama kasuguho kosana di Portivion ido nama ngaramotisa sahat tuhanguluan saliling mililinga au madihuton ganuk naulo manguluyau jalayan siau disima doho anak somakku pasangapon nyamaido ganuk na manguluyau nabocado rohakun waeng ahamadohonokku palua mauamang siat tikion alai tahe alanido benasahat tikiot tuau pasanga magoarmi amang dungi Roma suara siap banua gijang madok nungahu pasangap
laos pasangapok kudong se. Jadi dung di bege na toropi na jongjong disi ninna nasidama rong gurroi akan asing madok adonggo suru-suruan ni debata na makatai do hotibana. Dungini na Jesus mamangadu sinasida dada alaniau upai naro suara odeng alani hamudo nuaing maju paktikina asa diuhu portibion si pabadio manuaing raja ni portibion angguau dung dipati buau siatanon tai tokku dosa luhuk nasida tuau pangalaho ni parmatena do dipatuduhon marhite-hite hatana odeng ido sahana hamuna kadonga saha persiao kita hurian itu hatana rak marpungu di pertanyaan tabor nginon daksa de lilingari na naik saha mahita tu sada peristiwa na sangat bersejarah di hita halak Kristen ima parningotan hari hama mati ini Tuhan Yesus molo di turpuk daun nunga di Jerusalem Tuhan Yesus rak dohota kasih sehat jala songon nataboto sia Jerusalem mama Tuhan Yesus ditakut sia Jerusalem mama ibana iparsidakon jala sia Jerusalem mama ibana mati di kau pinorsina duk sahat Tuhan Yesus tu Jerusalem sahat tu adorak so diparsilak ko Tuhan Yesus nagudang akan masa tu diri ni Tuhan Yesus jala saya si anak kana masai imana masa diturpuk tau roh halak gorik roh halak junani naing marnida Tuhan Yesus jadi akamangina halak gorik halak junani na naing marnida Yesus on nunga halak nunga agama Yahudi nasida alaniro benaro nasida tu Jerusalem lao marpesta Paskah guarra jadi Tuhan Yesus pe anggo tujuan semula ni Tuhan Yesus ro tu Jerusalem naneng marpesta Paskah ro pesta Paskah on dukaruar halak Yahudi halak Israel siap perhatu pada Mesir setiap tahun dari pesta Honda Sida marningot haruruar rasida siap perhatu pada Mesir jala pitu hari pitu borngi pesta on jala gudang gua kapahapahana dipotong nasida tadalas ni rohana sida sudedo halak Yahudi rotu Jerusalem di pestai sudedo agama Yahudi marpungu di mata ni ulaoni ido parroni halak Junanion ido parroni Tuhan Yesus tu Jerusalem hapena masa satabi gabi pembunuh hati Tuhan Yesus hamuna kadonga saha porsiaon tado nakin tuluari adorak so diparsilak ko Tuhan Yesus roh halak gorik roh halak Junani didok tu si Filipus naing marnida Tuhan Yesus sasitonga dang nahalak na porsia do pe halak gorihon alai nunga jojo dibigina sida berita taring tu Tuhan Yesus sude beritai hola berita sensasi sude beritai palongang longakon alani sihol rohana sida naing mamerek Tuhan Yesus naing marnida Tuhan Yesus jai molo didok diturpuk tahun naing marnida Tuhan Yesus dakolam mamereng buti bah ayat do hape mana dakolam manelong tatu sidoi selong dahaw alai molo didok naing marnida Yesus memang adok sihol di roha dinasida naik pajupang naing marnida Tuhan Yesus alanya kabaritai aha huru berita taringot tu Yesus on najagua Tuhan Yesus marjamita sarro beritai naktua kagama nasing nalabo suara ni Yesus dak songo suara ko Yesus marjamita anggo suara ni Tuhan Yesus nalabohan alani labo nga naguda nga jol mamarlomoni roha mabigay jamita ni Tuhan Yesus nagoda nga jol di pamadum Tuhan Yesus yan sahit segala macam ragam misahit boy di pamadum Tuhan Yesus alani longang nasida manang nasahitaha boy di pamadum Tuhan Yesus napatoluhon goda nga katadahalongangan na pinatupan ni Tuhan Yesus sudedo akaberita na pinatupan ni Tuhan Yesus si holan
roan na palongak roha ala dakkiado pedi bereng jolma dakkiado pedi patu pajolma songo na katadahalongangan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Boy mangulu na mate, boy di pamalu makasahit, boy di patu Tuhan Yesus akan asomungki di dok rohani jolma. Sude boy di patu Tuhan Yesus ido mangojar halak gorikon rona sida naeng marnida Tuhan Yesus. Hamuna kadongan dung di pabua halak gorikot tu si Filipus. Rosi Filipus di pabua tu senakin. Enahurokon tonggo dohoti tamaja tu si Andreas. Dung di pabua si Filipus ti si Andreas. Marap na sida lau tu Tuhan Yesus. Pabua hon namasay alaya halus ni Tuhan Yesus. Adong nakinopa halus ni Tuhan Yesus di turpuk taon. Jadi mologodak penakit turpuk tayo kamanginang ba opa maalus ni Tuhan Yesus. Di sihol, di lungun ni rohani halak goriki romar ni daibana. Na parjolo sa halina kinalus ni Tuhan Yesus. Naung dapo matikina asa marsangap anak ni jolmay. Holad di bereng Yesus roh halak junani nunga dapot naing dapot matikini Yesus naing marsanga marmulia maibana naing habis maulau pakokopon na di portibio naing mati ma Yesus jaladak kabatan na dia isay nakpedidok roh halak junani naing marnida Tuhan Yesus dangi bena utama alay na utama ikod dapot tonon ni Yesus masih taonon nai lau paluaho kita jolma ido asadiro di turpuk taon naung dapot matikina dang adong behalangan dang boy be sudat ikoborhat nama Yesus madapot ton silang nai si taonon nai ido asadidok naung dapot matikina asa marsangap anak ni jolmai na padua hokata ni Tuhan Yesus dang nagadaimei molo somadabu tutano. Jadi asa gademe beko jolo tubu marparbue ramos gadama anggo sai sipat doeme di sopo bedang gaddaida gari ada laum lam marhesu do tahe lam moru ikon na madabu do ibana tutano asa tubu jala marparbue na godang ido gobaran ningolu ni Tuhan Yesus ikko jolo mate ibana ikko jolo hona kubur ibana asa marsangap asa marmulia asa torok rojolma mamuji pasangapon ibana tua katikina nangro ikko dalanan naroi ikko boluson naroi alanido na patuluhon na sa didok ibana di ihuttom mau molo didok si Filipus Andreas rohalahon naing mamereko alay isa na nang mamerek Tuhan Yesus isa na roma dapot to Yesus di huttom mau aha huroy hutonot tadi Yesus sa lilingolo ni Tuhan Yesus di portibion na hatsido na tinaw ni Yesus ay holad di wortia do pe Yesus na mardala pati si Maria do si Joseph do Jesus mardala disis isi sorak Tuhan Yesus na hatsido na tinaw ni Jesus rodo na raja na sangat mi portibion iya bena na ibaru tuwe sa dota mi marsoba sakak mi si Herodes na nang mabunuh do sa lilik pangulaw ni Jesus peri portibio na hatsi na tinaw ni Jesus torus so na lilibana jala di ujung nga iko mate ibana di hau pinor silang alay nakpemate ibana mula mangulu yar patuluhon manaik tuban wagijang tai huttom may ibana songoni na hati do nguluta di hasyanganon torus do di padelele portibio kita halak Kristen alay pos marohata dak hati toni dak penderitani ujungi hita halak Kristen alay si hutot tuhata do hita songon na masa di Tuhan do masa di ngoluta las ni roha pasu do muse ujungi ngoluta ido na masa tu Tuhan Yesus dak kamate dak silangi ujungi ngoluna alay mula mangulu manay ibana tuban magijam na paopaton dung di patibo au taitok kudo nasida saluhuna nanaing dohonon na dang na studi tour dang na mardala-dala ni Tuhan Yesus tuban magijam alay didok na mangarade ingana do Tuhan Yesus alanya kamanginang hita kasih to tuhata dak portibio ninganan nahok di hita
parsatokina do portibion ala parsatokina portibion unang lalapita lani portibion di banua di janggoinganatta jowon nalapon na do hita ala ni unakolan na di portibio tapi kiri unakolan na di portibio tahalu jahon alai tahalu jahon nang rohanita nang masa depan di partodiota tua katikina nengro satu kido hita dangarok ta buat tu portibion jala mananga diga sogok ngulut ta haluar sa portibion dangarong na bui notes tinggal lo HP sude mobil tanasia na mewai tinggal lo HP bonani sawita na merjuta-juta ne pakabarui tinggal lo HP sude dangarok ta buat tu portibion mananga diga sogok dangarong na bui not ta haluar sa portibion alani tasari hongolu ni partodiota tabaringas mahita maduhoti akapartanyangan tasari hongolu partodion ya kayana kota unang di portibion na sida muse alaya sarapita tubanu agijam nuang dia mananak sido hono ni turpu hotu hita jadi turpuk taona kamanginang ima turpu epistel na diari minggu di tonga ni minggu ta jadi tema topik minggu na diari minggu ho dotok tong holongi rohani debata tu hita jolma sahatu sonari holong rohani debata tu hita dia holongi rohani debata be ima ngolutau sudeo kolak kolong itu hatta ronate narong di hitao dangalani gogot taun butul-butul sudeo kola nasi do tolongi rohani toho nani do ngitopik minggu ho do hape dang meoleol dang mubau bahatan itu hani dak pargabu sibana alai hot do toktong jalanau belga holong itu hatta imana nek pesta hono ta 2 minggu nanangro parningota nari hama mati ni Tuhan Yesus molo ta pesta ho parningota nari hama mati ni Tuhan Yesus dang mudari bedana yang berengota alai holong itu hani nama hita do pardusa hita jol madona parjahat hita hiado naik komate di hopinor silang alai alani asido hotolong rohani Tuhan Yesus ready Tuhan Yesus gai bisikata gatita mati di hopinor silang jadi alani hita do bedna mati Tuhan Yesus tak pola tersinggung kita isia tek kamanginang ay ngengom madokata pe manak-manak do hiba jadi unang masongon na hurok na di hari minggu di jamita kwate hiaro masa isada per mingguan nagugua suara ni paditau madok alani dosa tero benamati Yesus hita ro mabamati Tuhan Yesus inna hola dirok paditei songoni keluar salah amat tu pitu keluar tu pitu saha amat tu pitu berek keluar aung dongan na tulu halak marisa iluar ama ida foton wasa tor keluar hoina dongan na turun sai sugurak mabegi paditei na wasa sugurhan balamati Yesus gebi be sangkai nangse nani do disiak kainang tak pola haci rohatate memang alani hita jol mado benamate Yesus alani dosa tado ai hita pardosa hita hiado naik komate di hopinor silang alai alani belgani holongi Tuhan itu hita ready bana gabe sikata manggati hita alani ho do hape holongi rohani Tuhan jaladak kolak kata hata dak songok kolongi hita jol maholak kata hata boido hita sasatok kepadok saya holong rohaku itu tu hoina manak tu dia holak ketusiau na hape holang gopul lo pero gopul beima hita jol mate agia mula-hula boido saya holong rohaku itu tu ho sapi bingung itu ani enong marsahi dongeng amat tahun ini hape holang gopul ro pitolari anggo holong itu hatta dak kolak kata di paturu homar hite pabahenanna mate ibana di hopinor silang sitong tohonani doknga doho pabahenanna alania hama balos na kamanginang ho do hape holong itu hatta tu hita babalos na taha holong ina tu hatai songo dia hita makaolong itu hatai taulah na kalomoni rohana ido molo sailala bope hitaon mangulah na kaulau na maralo tulomoni rohani itu hatta doson nama persilak ko dope hita padua halihon alani unang beta persilak ko tu hatai unang beta ulak kaulau na maralo tulomoni rohana akalomoni rohana ima taula ido dalat tamakaolong ibana alani taha holongi Tuhani di ngoluta sudero hitaon ate say mula-hula madohonok ku holongon sudero hitaon hiya makaulong hala atya kamanginang bedo banahudok songo dia hita
tunatahaholongi songoni mahita tutuhan. Ay molo sotabereng natahaholongi nang gusahali duari hiranaung 200 tahun rasanya. Ido tahe pasongoni mahita tutuhan. Seunang posrohata merdalani mia di tonga-tonga ni bagasta anggo sojolu pajupak kita doho Tuhan. Bamolo say marni pinipi hita tuak natatahaholongi pasongoni mahita tutuhan. Ikko sayarong rohadi hita naik pajupang doho tibana. Ido dala tamakkaholongi Tuhan. Tahaholongi Tuhani balos ni holong ngada belga itu hita. Amen martang yang mahita. Ali Tuhan debata manamina marhabang sadiban magijang mauliate Tuhan dipakulingi hohami marhite hatam nabadiyai. Suatu mahatami itu bagasar roadot pikiran nami asa marura marperbui hatami asa hatami Tuhan nagabi tukot sulu-sulu nami lau manguduti manoruso nakaperdalanan ningolu nami nak tua katikinan yang rope Tuhan sihol dope rohanami tok tong matu apa kulingi ngolu nami asa hatami nagabi hadang abatabat di ngolu nami asa nang mani bilhami sedala munasitongi lumobi di bagasat tikion dina mulai hami Tuhan masuk tu minggu panaonomu asiro hap Tuhan uhirhon akan hati nati naumu humokopami asa takasu boto hami Tuhan belgani holong midihami diha holongi hodo hami hodo holong mu Tuhan dakkolak kata hat holong mi alai dipatudu hoko marhite pabbainamu radi homate di hopinor silang asimaroham di hami Tuhan uhirhon itu tungolunami asa takasu boto hami Tuhan akan hati nati naumi suak songoni ma Tuhan di pertangyangan namion huwa kami toktong aka perdalanan ninggolu nami keluarga nami kuriam asiro hak Tuhan iring-iring togu-togu perdalanan ninggolu nami pada wakarsak pada wabatabat pada parsahito setonga-tongani keluarga nami tabai Tuhan akasilas ni rohai asa toktong las rohanami mamujiho satokin nai Tuhan naing mulak bimahami siat joromon naing mulak kay madapoto nakabagas nami ramoti hami di perdalanan pada wakabatabat pada parmaran palas rohanami ano Tuhan boy pajupang dohotakan awawlong hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga ni bagas nami ramoti pasu-pasu dongani hami Tuhan tabayak kasilas ni rohai di hami asanggia marhite siya ni Tuhan lam hutadahami asido tolong tuktuhi toktong roha doho pikiran nami asa sa masihol hami romar pungu marsaor di joromon jalo matuhan ilhelek pangiduan namion marhite-hite guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Di nama rede hita bukwede 22 laos tapapungu mapeliat kak. So
mahita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na di ban magijang. Amen. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Holong ni rohani debatama. Doho parsaurani to di parbadiama. Nama dongani hamu salukna. Amin. Nggak ada buku logi. Nggak ada buku logi.